Malawi Today. Okay, kuti enafe timapembedza mulungu yekha. Munthu sitimapembedza kwenikweni because I don't think it's not worth it. Atikoti mpaka mwachita kumanga zingongo. Chaka chose chino ndi kumamanga zingongo. It's a new design. So, as I said, I have a series. When I say I have a series, I have a problem. When I talk about anything, the evidence over what I'm saying. And if anybody feels or would feel that they're going to be offended, they can go to court and we can meet there. I will happily love to bring evidence in the court of whatever I'm saying. I also like to remind all the time Amalawi kunena kuti enafe tinaigamiri yathu panjanje for so many reasons. One of the biggest reason is that we want to see the change. A brief background, enafe taenda kwambiri and we resolved kunena kuti the best place ever that we have is Malawi, and the only way that we can be able to have a better Malawi is when we change zinthu zimene zikulakwika. Malawi would be able to agree that right now tikakumana ndi achinyamata kandi achipani chanji chipani china chiyonse kandi UTM kandi DPP kandi MCP tatopa chimene tatopa nacho ifeyo ndi kutopa ndi zinthu zikakhaza kuti sizikuyenda bwino. We want to see a change, and this is the reason why you saw some of us going background, kalimbana ndi DPP in time NHI. There were so many offers that were coming, my offer ndrama zambirimbiri, so that we should stop all of this. Tikasiya zimene zozo, we join them and stuff like that. But money is not everything. You'd get money today, but that will not make kunena kuti anthu ena ake azibale yako akumudzi ambe kupeza mankhwala just because watenga ndalama penapayi. So the post that today I want to talk, I'll be talking about so many other people. Why I'm saying this, I'm bitter. Why am I bitter? We are bitter because the change that we wanted to have and the vision that Dr. Lazarus Chakwera has or had, zina sizinakwanilitsidwe. Not that chifoti wo samafuna kwanilitsa, koma chifoti kuti anthu ena ake, and I'll say these words, anthu ena ake opusa nasankha zonena kuti iwo awononge zinthu. And I think Dr. Joyce Banda has been keep on saying kunena kuti ku State House kumakhala kumanda and anthu ambiri amakhala zoti akwanamiza anthu aja. Anyway, there are so many questions. People say like, President Yamanamizedwa ali kutiko. Some of these things people cannot understand as long as they are not there. But when you understand the chain of command, many Mandela's into Zija, you also list to kumajotsa anthu ena ndiye namosiyana. Now, tikambe nkhani ya Colin Zamba. Chimene tiyambe kukamba nkhani ya Colin Zamba ndichonena kuti why am I bringing Colin Zamba? I'm bringing Colin Zamba chifukwa cha zinthu zambiri zimene wakhala akuchita as a person, not as boma la MCP limene utsogoledwa ndi MCP, not even as a Japan, because iye just wa Japan. She doesn't belong to Japan. Ku Japan kulibeko chimene angaloze kuti anapanga. She doesn't belong to Japan. So zinthu zimene zapanga in personal as munthu. And ifeyo zikutinyasa because the change that we wanted to see is not what we are seeing. Yes, there's been some change, but most of it is not what we are seeing just because of muntu mmodzi kapena munthu awiri amene akugwira nawo ntchito. Ndeti yambe nkhani tiyambe ndipo yambirira ponena kuti ndani kuti kuli maseries kuli zanthu zambirimbiri zochitika ku mafuta, ndi ma documents okamba za ma contracts, ma fake documents ena okamba zinthu zambirimbiri zosiyana zimene zakhala zikuchitika mpaka na president kumaoneka ngati kuti pena mutu wawo sugwira pamene mutu wawo magwira bwinobwino koma chifukwa anthu aja akukhala ngati akunamizidwa. So nkhani inamba kusokonekera pati. Of course anthu ena akamanena kuti umaoneka zoti uli ndi personal hatred. As I repeat, yes, I have a personal hatred because the Malawi that we want is not what we are seeing. Yes, I have a personal hatred because ineyo I'm probably one of the only people amene nyumba zawo zimasakidwa kuti ziotchedwe, ndi majambulidwa
ndi anthu yosiyana kuti andiphe andipange zipongwe. I know of my attempts over 63, and I wish I could mention names of the other people that are in the brew camp that would tell me amwene samuka and ndi masamuka. Anthu ngati Honorable Samkawari would bear witness, because I think I've abused that minister for so long before he was even a minister. Ndimatha kupezeka zoti kusamutsa katundu wanga ndikukweza galimoto katundu ndikukagonda galimoto mwawo. Ndikasakasaka maloti ndikagone kumasamuka twice a month, 3 times a month, just to survive. Why were we doing that? We were doing that because we want to see Malawi amene ali wabwino. We want to see Malawi amene ali wokonzeka. Tosefe we can agree to it. Ndale zomanamizana zoti zakuti kumanamizana zinthu zimene sisili pa ground zinatha kalekale. And even in this 2025 going ahead, sizingaende choncho. People, we want to see what we want to see. What people are telling us, we have to see them. So, nkhani ndifuna ndiyambe ukamba lero ndiyamba ndi nkhani imodzi yokha. Lero ndikamba nkhani ya illegal appointments. I think ndinaponya of course illegal appointment is just 10% of the nasty things that are happening. Ndati ndili ndi ma evidence, ndati ndili ndi makatundu. Ndipo katundu winayo I would hardly and gladly share with my institutions ena ndi ena ngati achina ECB and now, and I would hardly go to I would happily go even to court to be a witness on some of these things, because the information I have, it's stinking. When I say stinking, I mean stinking. Dziko lathu likusauka osati chifukwa tuli mayenera okhala losauka. Dziko lathu likusauka chifukwa chokuti anthu tinasankha kuti tiliwononge. So, what are we simply trying to say? What we are simply trying to say is, atidana amene ufusa kuti ifere MCB, ine sina ifere MCB, ine ndinafera dziko la Malawi, ndimakonda dziko la Malawi. Yeah. So, what are you simply trying to say? What we are simply trying to say is, boma la Jagwera linayamba bwino, I think 2020, as you're going to 2021, as you would recall, you had anthu ngati achina zanga chikhosi, and the others, I think SPC nthawi imene yoyo. Chimachitika ndi chani? Chimachitika ndi chonena kuti yes, anthu ngati achina zanga chikhosi aja anali ndi ma weaknesses awo as munthu, komanso anali ndi ma strength awo as munthu. I think one of the strength kumakhala zinthu zoti if there is a problem and you meet a person like that one and you tell him amwene kulivuto lakuti amakuza zoti don't just bring a problem here. You should also be able to bring my solutions. You should try to explain to us kunena kuti kodi ndikapanda kupanga act on this, ndikapanda kuchotsa ndikapanda kusolve problem iyi dziko lisokonekera bwanji, nanga tikalisolve problem iyi dziko likonzeka bwanji. That's why you would also be able to appreciate zinthu zingapo zimene zinakonzedwa. I think between the years of 2020 to 2021, I would recall, like in 2020 government saved 20 billion on AIP. I would recall in 2021 by July government inapezeka zoti yasiya ma payments ama check yamba kupita kumachani yamba kupita kuma EFT and all those kind of things. These are some of the things that they would happen if the office of the president is functioning. One of the things is mena anthu amadana ndizanga chikhosi ndionena kuti ena ake amanena kuti yeah, sakulemba anthu ntchito hey and stuff like that. But what the guy was saying, he was kunena kuti ineyo sindingalembe munthu ntchito amene munthu uyo akasokoneza achakwera akatukwanitsa achakwera. Zimene tikaoneka anthu opusa kuti why have we employed this kind of a person, akudzatani. Tikamakamba zonena kuti public service, as you all understand, ndichonena kuti public service is an institution ya boma, tingonena ndi boma limene my appointment amayenera kuti azikhala okomera anthu onse. We have a lot of people. We have 22 million Malawians, over 22 million Malawians amene akupita ku school akupanga ma graduate, ena akwena kuti azipanga ma retirements and things like that. So meaning when you're trying to hire people, you're supposed to follow my procedures, yes. But when you are trying to hire these people, you're supposed to make sure that you give equal opportunity to these people. Okay? You're supposed to give equal opportunity. And as I've been doing my videos in Nabanga Mbuyo Ajawa, ndiwonena kuti pali
ma hiring amene amachitika ndi ma appointing authorities osiyana pali ma positions ena amapanga appoint, for example akuma local councils amapanga appoint ndi kuma local council there's a commission kumene kujemene amapanga handle ma appointments aku local council. Mu main civil service kuliso main civil service kuliso commission like a civil service commission imene imalembaso anthu popanga follow malamulo osiyana malinganaso ndi ma positions amene so boma linayikiratu kuti ma positions awa hiring yake imene inopanga chonchi, ma positions awa hiring yake imene inopanga chonchi, ma positions awaso hiring yake mapanga chonchi. Why am I saying so? Kuli ma positions amene anthu tinaona ngati kuti amalembedwa kuti it has pleased His Excellency to appoint you, and ma positions amene wawa amayambira from deputy director kumapita mwamba. These are senior management positions. Koma positions ngati chief, principal, those ones are not appointed by the president. If the president does that, imakhala ngati kuti ndiyo lakwika. But what we have seen very strange ndi mai Colin Zamba ndizonena kuti anatulutsa ma appointments ena amene amalemba zonena kuti it has pleased the government to appoint you. Now amalawi tiyenera tipanga understand kunena kuti tikamati government ndi chani. Government ili ndi ma arms for, I think there is a military, there's a judiciary, there's executive, then I think parliament. Now when you look into these kind of things, somebody decides to think that chifukwa kuti iyeyo analembedwa ntchito ngati a secretary to the president and the cabinet wasanduka government. Anthu ambiri amafunena ayayi umaoneka zonena kuti umadana ndi mai Colin Zamba munayamba na chani. One of the things tinawauza zonena kuti izi mukupanga izi zama illegal appointments is wrong. Koma as the saying they say kunena kuti council to the people who are wise munthu kapanga advise bwinobwino kunena kuti ichi ndi cholakwika amapanga understand and amachilandira ndi manja awiri. Koma anthu onena kuti they are not wise, they would think kunena kuti you are critiquing them. What am I simply saying? I have seen letters and ndipanga share once the live is done. Ndipanga share my appointments what it has pleased the government not to appoint you as a driver. It has pleased the government to appoint you as a plumber. Ndio anthu amene wasanapite kuma interviews. Because remember, as we said, kunena kuti my appointments are president. Mukamari it has pleased the president to appoint you. As many as machitika nzonena kuti president ujakapanga appoint anthu amene ajawa sapita kuma interviews. They just started doing work. So my PS ambili, that's the issue. You are just appointed. You don't go for my interviews. There is no competition because the president has appointed you, and it is within the law according to the constitution. Now, when you look into these kind of things, you see kunena kuti not the military. You're talking about the judiciary. I think you're saying military, the judiciary. Yeah. So judiciary, executive, parliament, yeah, the military is part of the government, is part of the arm of the government. So I was right, yes. So what are we simply trying to say? What we're simply trying to say is there's nobody who is above the law. Amene akhoza kungoganiza ndi kusintha kuti lero zinthu tizipanga moteni. Chimene lutanthauza chani? Ndi chimene lutanthauza chonena kuti there is a different civil service imene anapanga create Colin Zamba. Ngati afuna kutsutsa akhoza kubwera, akhoza kuyankha, ngati akufuna tikhoza kukumana ulo mu court so that I can be able to showcase these things and prove these things. So point imene tikufuna kunena ndionena kuti pali anthu oposa 700 amene analembedwa ntchito izizi zongonena kuti angoganiza. Mukafufuza anthu amene wawa ena ndi azibale awo, pali abale awo a Colin Zamba amene dzina lawonso ndikuashula, and izizi kuti ziyambike zinayambika chifukwa cha there is a person amanena kuti dzina lake amatchula kuti amangoti Kruger ameneyu ndi munthu mmodzi amene